Үтөкөннән күнді істәйтшілер бит, онна көрөтшілер бұқабаргат ғаракті естіңе әғайағас әғардебдің тердебіт, онна бұ біремеға біге үтчаққа, онна оғыларға тұғыламыт үтчат ұлыға бері бітін сағалы бұт, берене режиссердар Михаил Иверстов, онна Мария Новгородова, мені тача Нергияна Батуева боламыт үтіақ бұт, онна біге тұн бұ неделі ақсын бұл республика бет бастың үтчаттарын эфирге тахара бұт, келінерге таргеп сете бет. Онуға жа бүгін бігияқа ғорны ұлығыттан бәржігістан хелегеттен кәрічен көл үлдетті кәл олырыр ол күрдік. Бүгін біге ғорны бұл үтчатын тұғынан, келінер бұл бәрі бірге ден волонтерскай қамсағындарын тұғынан, офсенің қады құлелі қамсы олырларын тұғынан кепсете ақпет, істәйтшілер бет әге 32-11-16, 32-00-16 нөмергер еңгіт кепсетеге күттігі қытын сөп, оны тәне WhatsApp үлдікке ағыз 96-14, түйіс үсірбәғіз, ағыған ағыз, оған ағыз нөмерге WhatsApp үлдіктер кетін, үйтілер кетін, әме үйдалар оқытын сөп, әрдана үтігіннен. Үтігіннен. Ото бұл сайын ұстата дей пандемия кемігер бігияққа аражияға әнел бәқті телпөнен тақсанғын, бұл хефирге тақсанғын, бұл ғорнай үтчата қайды ғулелі, қамсы, ағам хаста жонғы көмілі хасыл жаларын тұхынан әл бәқті телпөнені әңкол асқын істебеппет. Онан жа бұл бүгінгі үтегінгі бігияққа бігі аражиев теркелін ұлдетті олар ұқыттан ғай өребет. Сөбдер әрдан ұтын бұл күджік пандемия кемегер әге бұл үтчет жон тағы олырын қалбаққа, туыры тұрбаққа волонтерскай қамсағыны олық үтеу жылы чәрчетінен әлбәқті күлелі әтігейт қамсағытығытте бұл тұғынан бағалысты кепсете бетін сағылыққа. Отон бастан туран яхам я бу передачаң рылан мен улугум үтчатын атынан сырайданамын бүгін беге чапыт сетейден жарыгын олгон жаган кепсик албиптен улугун йөрөбүн анна долгу ябын. Анаттан уапсайнан булганы бу икки тынча хүрбе хыл беге ата андай ду үрдүнен алыс ураты хыл болла бу хыл болганаттан бега олакка жакка күнняга түбүккө бәйлерин бурабылларын келлерин күн бүгүнгө дылы бу камсык жаңарылларын мытаттан этеңге боло деген эреллекпит. Она то горной улугар эти учат хамсаанын тугунан кепсенин нине уапсайнан эти Россия үрдүнөн ыдылла турар бары бирге акция төрдүн төбөтүн төрдүттен төбөтүттен кепсен халыкпын баарабын уапсайнан бу акцияны кимнеак талибиттерей тухыллаак талибитей бу биги республика бытыгар бу акцияны кимнеак хөрүнүүлөрей онтон өссө хижа кирен улустарга бу хамсаан кайдак бара турарын тугунан кылгасты кепсиякпын баарабын ол курдук болгана биги дойдубутугар ассоциация волонтерский центров тен ресурсный центр бар ол бетер болгана именно дойдугат волонтерской хамсаганнары сүрүнүү терилте он теңинен волонтеры медики ден всероссийской ми общественной движение бу движение көгүлэгинен биги дойдубутугар бу хаскыттан бары бирге ден агам хаста кабанна бу хамсык жаңарылларын самоизоляция карантинге катар жоңго тухайыллан бу күйүш кеме болуккайын ден ылтан акция телилибитеп онтон ол федераль Әліне движениеттен аллара түйен қолыбыры республика бұтығыр кейдіқ бітіне бұ сүрін қамсағаны бігеға үтчат жылатығыр оны социальная коммуникацияға министерстве үрінділер. Оны тәңінен министерстве ігінен Центр по работе с волонтерами республики Сахай Якутияден Кычкин Алена Ивановна Салаячылах әдір үтчаттар хамандалыра бұ барбирге акцияны сүрінден ұйтар. Онтон биге болгон оттон эми республика бытыгар улустарга тенник волонтерский штабтар денсеп штабтар телленнер үлелен кирен барбыттыргар биге горный улугун ычата туура турбаккабыт эми бу кулун тутар хүрбе алтта күнүттен алан улуспут игер үлели олорор оперативный штаб ийинен бу ычат камсаана телилен хас бидин элекке хас тух волонтерский отрядтар телленнер хаскы кемге ол битер мусустар ыйыттан оты ыгардылы уапсая хетте 12 бээ багатынан ыччат бу хамсаагынга кыттыган күйүш кеме болбута десеп онтон кыратык бу атыржага ыйгар онуна балаган ыйгар токтоон барамыт бу алтыны 9 күнүттен бу хамсаагымыт улуспутугар хөргүтүлүнүнө билгим болгана 6-12 ыччат ол ата сүрүнүнөн болгонуа хасканы кытта теңне атаканатетимитин ыыкты
туда вот тенцеп. Бо акция оттон сюрнен была на беге улус потуар хас бедине хелеке. Обсая улус сюрнен и чатакутта улага уан специалист улалир. Ола битер хелек улус администрация тен игер и чатакутта улага специалистер баллар. Бо специалистер жаттон и чаты бейлерин тула тюменнер. Бо манник акция надалаган тухалаган онна бо манник холобара игым кемге дебатта. Игым кемге бо и чаттар бытыгар күш чаттар бытын тюмен агам хастах жонны тугар күскеме болухайын ден хылтан өйттен хананнан халайынан бүгінгі күнге бу махағынтан ахы өлі әмет ому әрі болбаққа бидилен холобыра нәхелектерге холобыр курдук кепсен әтер боллаққа хасқы кемге бу одыны нәхелегін волонтердара кантага хуақ үйтті хытыгар күскеме болбыттара. Оны тәңінен боллағаны рақ бағайы хуалы ие хуақ участыққа мия бирігдікі жағасқа асдаставкала аватар олтон улы мия билимандык туогу күхү уугар эрген этиакканада ди сеп онтон өссө эттакка бердистеах нахилегер ычат жылатыгар агентствага онна культура спортка телитте ихинен доброволец түмсүү үлелихиджер бу түмсүүлер боллаган оттон хаскы кемге кар түхеритигер мас белемнеге барытыгер итинне кыттыханнар оло итинне боллагана ити түмсүүге этиакпин баарабын баһарнай час байыстыра эдер иччат олаттарса онтоңинен жага уока хаайыстыба специалисттере тини тыханнар холобура бийдилен камсынааннары тахараллар денсе онтоңинен бу күхүн боллагана малтааны нэхилегер пенсия түңетээнге тийе көмөлөстүлөр иччаттар сеп олаата боллагана почта келер почта отделениетигер келер пенсияны бу почта лехеттергер кинилер агам хастаах жону бир хирге түмпет сылттан биле контакт такватын хылыттан жерлерге ретиндик бийдилен тастылар дешүнчү ото даа ычат жон эник бээлерин саяпкаларын багаларын билдерин туран кийдилер де онтон бу олохтоохторго холобура нэхилегити кыра нэхилекке кайдак кинилер билелери кандан биленнер эник бээлерин саяпкаларын бийрихтерин сөбү сеп ити информирование үлетин оттон сүрүнаачы мен болобун ола бетер буллагана ситим нөңү билерилер нөңү тахаскы кемге лок биле кумагынан билериге тийе үле барбыта да бу волонтердар анал нөмердеактар эбетер буллагана нэхилек администрация тыгар холобура эриен тиеннер бу холобура саяпкаларын береллер ол саяпка кийди гана тутатына оттон волонтердар онно саяпканы толорорго уже тетээлер маскелери тигер муска эми муска маска тинник бийдилен баалар эти атак боллаганы олог биле сүрүнен биле хаскы кемнерге агас үстөн такка күнгө хетте онтан такка кугантан такка хаяпкалар кирелер эте ол эми боллаган оттон приоритетна махагынтан продукты тахаана тедин онтеңинен боллагана бу движение чечетинен боллагана биги дойдубутугар улахан телтелер бу благотворительный помощь быгытынан продуктовый набор оңоһуллан агам хастаах жаннарга мекемең оңоһуллубута бияха горной улуугар 200 продуктовый набор келен тине мия волонтердар барытын испиэгин оңорон отон бу соцзащита управление социальной защитыны кыттатын испиэги теңнен нэхилек администрациятын кытта үлени ыытан оло хоотох тулаях биле одинокий ден категорияга жарган хастаах жаннар бутугар тинникке мен оңорбуппут күн бүгүн ити үлеат бара турар бүгүнгү күнгө дылы ити үле бара турар бехагаңы күн түмүгүнөн улуу сүрүнөн опсая хүрбекке хаяпка кийбите атак боллагана бу хаскыттан хыпыралары этер боллакка бияха обращение бут ики тыйынча үстүстөн тагыста онтон бу алтыны тогуз күнүттөн бииги саяпка бутаксаана 500 такка болдуш 500 оттон манык ыяы статистика курдук да теңнен ол ити сыпыра камсаанын барытын улуска мен видигинабын онотон күнайытын нэхилек ол специалисттерим ычаттара төхөлбак саяпкага жыбыттарын күнайы күнайы киэттен киэ бу суводка курдук сыпырабытын теңнен кайда кулелебитин ханабытын тастахан дин үле бара турар сөөп улусчу отон же бу манчарооньюлар болары тураллар деже онно күстээх үле бара турар болуктаг онотон ычат жон эхеги туух онно өңөлөөкүтү тугул эле жагытыгый айдагай
манчарыны биһиги горной улугун олохтахтар олус күйтебит. Нехеленне күннете биһиги бердистеахмын тенхелеге онна опсайнан улуска бу манчарон юларгар белемненен күстеах үле баратурара били бухас шуй байханыгар статияга ахпытым сеп бердистеах бир улухан туту булахаката болан турар ден. Шуй байтыгап биттері хадар ой бір халан халбы күджиг оннук. Туту бегота баратурар онтаханан болдағаны спортивный объекттар эре болпакка бу нехеленне нехелек ихе тупсағай костюлях боларгар эмие элбэх үлени бу биһиги улуспут архитектура строительство управление та он тенгенен биһиги улуспут уаритет центр компетенции ген бужекускай коракка бар республика эти тухтарын бидигна тэлтэ куририкдан туту үлэте барта наха шойдык ту кемптен кемигер бара турар булантын каалы улахан хуох денетеллер онтон ыччат бу манчарыга белемненитон ылжыттары кетехэбит долгуябыт биги республика бутын ахара баран үссе россия тас регионнартан бу ылжыттар келеллерин кетехэбит олихим буланыттын ыччаттар бээлерин инициативаларын бу социальный проекттар быхытынан кыттыгастара бар денетек Канада ол курдук булгана биеха дойдубутугар грантовай политика наха күйүрдө. Антагенен булгана бу үч жылдын хүрүнүр биеха дойдубутугар федеральный агентство по делам молодежи Росмолодежь тем бар. Бу телте ихинен наха албек грантовай конкурстар. Ытыллалар хеп арас кайсканнан туризм болдун, социальный болдун, именно бидилен ичаттар идеяларын поддержкалыр грантовый конкурстар ытыллалар. Быйылгы жыл түмүгүнен конкурсун түмүгүнен биха 5 проект, ичат проекта уже биле өйөбүл ылан бу проекттерин улакка келерге күйүскөлөлөр. Он теңенен болгонуттан биха улуспут ийгер эмие бу ичат көгөлөнүн ичат камсаанын Юр арас конкурстар баллар, ол курдук ичат патриотическое идеге болгон, ол курдук ичат добровольческое хамсаганнарын юр проект конкурстар баллар. Онтон өтө бирин чорботан этер боллаха проекттер албахтар, олукка кире тураллар. Онтон өтө бири чолан кепсир боллаха тем улуспут тугар ден добровольческое организацияга. Чорботан мезди кинлери кепсир нерэттен бу ичат политика тыгар келеминине бэм члем быгытынан билин да бар бүндэнсе. Олин бутум сүй именно бу бердистех нелеге тупсагай кестүлэ хот опсынын улуска этиник ыччакка оннук хананы ононы тедер миссиялах тум сүй бугытнан ханалыбын ол курдук 2019 жылга этеп центр компетенция бутын кытта теңге мурал руйда Ты, где отунан блин салгусе кепсетиях пит, бихека горной, улугун ичат специалиген, ичаты сүрүнүр специалист, Сардана Туралыгова келен ылдыктылар, билигин кылгыс рекламага токтобул, салгы кепсетиях пит, бигинин бирге болук. Сөтүгү лүтүү күннен күндүз тээчилер бит, онна көрөчүлөр бит. Эге ыччат ыллыга ден бу ыччаттарга тугуланмыт берини көрөлөр огот кепсетие кыттыгы кытын сөп 32-11-16 32-00-616 номердерге. Онтон биека горной керек ота хардан туралы сава келин ылдыттыылар онна бу ыччат камсаагынын бу кинлер өтүү жылынан волонтерской же үлени күстеахты кыгытыылар олорун тугунан ону усайынан бу ыччат кии быгытынан бээтин олукка көрүүтүн тугунан кепсет Сергей Лорсеп, билген салгы дети мурал оңордуп кетинге олтуна. Эти китенче 19 жылга олукка келбит проект болар. Бу проект болганыдан коллаборация курдук тияны гылытылынан туттан аңардакка. Ол бетер центр компетенций, Союз архитекторов Республики Саха-Якутия, федеральный гранга кыттаннар эми өйөбүл ылганнар, лето Якутия фестиваль. Чечетнен горный улугун бердистеагар бу улахан мурал урхуйдагын проегар биги бу түмсүйбүт эми кыттыгын бербиппит бу маннаттан биги кыттыгаспыт тем болгана ычат жылытыгар министерстве синергия севера ден ычат форумугар бион тыйынчалак гран улуппыт мин улуса ден аттах проегете ол улуса бутыгар болгонуттан биги кийин улусалар бүтөрттөн
агон сылдардагы же тутулубут жерлер балдары те маган испеске истенелектер онтуга бутун ары кайдере тупсагай көрүңнөкканар буттуу ден идеяттан хагалан баран тебит эгер ул өссүлахан федеральный проектка кытты хамыт бэбит клаптын кишкилер себеппит олим болланы те проектка биги толору кыттылахтар буттен чорботунан кефсенан оставыт кен туттабыт ден аха сеп аны болланы те Сафрон Данилов атынан улысыға улахан төте тәсті ақтынағы квартирнай де бар. Ол жеға боллағана сине ашостарын Аяна Иванова худоғынюцы тұн бұманна біле токыртық тораны әтер боллағана Аяна Иванованың күтті мен бірге студентіна бұт анакуршница. Ол худоғынюцы. Ол күз ананан кәлін именно бұ негеленіға қастағаны вариант әскейін талларан коластатан дейк тоқ инстаграм сетіміне. Коластатан барамыт талылы бұт ұруғыға бұ сине очостарын урхуй быгытнан мурал быгытнан тилахан истеняга төгөр биппит онна болган та уопсая тёрдан чака это үс күнле лепитсеп ол үс күн тухары уопсая тёрдан ыччат негелек улуктохтора бир дилен предпринимательлер этине бәйлерин кылаттарын келерсен шөй багайы үс күн егер бу оңордо бутту деньки хар улухан картына да таккан келбитеп оннотон ситимне мит Семен Данилов мин сүрәм сине сигерден Қоғанын бұхатардан сұрғын оларды ұппыт. Оны білейін, күхін ағын істеққа кейіне үйірдер бағайы. Сайыны көреген. Оны бұттын ұлуғын, керай ұлғатын көреген кейі білі есігіттен сүрген көті олдар. Андырын бәғат оны оңырдық көтте бұлда атақ көтте. Сәп, онтан бұлағына бұйылғы манчарыға ден аналлах бир проект бу аяқтанықтаға да мен олаққа кейді. Мен ұлысам, мен историям ден аттақ проект болар. Мен ұлысам ден жы қастағаны сериянның барар күрдік деп атта. Бастықы бұд мен ұлысам ден проект бұғытынан ағалам мұта, онтан ол мұралың ұғылды бұта. Онтан болағаны ол проект білі продолжение та ден. Салғыыты, штрих кода ғатжерде. Халгыта. Бу манна боллана то сүрүн сыла ден бу биги бир дистек бит нелегигер бас көз горной бут улугугар бәйлерин солларын истерин бәйлерин кылаттарын келер бит билдер көстөр жондор бут аттарын үйетитер хылтан бу келер ичаттар бу улуса бут тоо маннага аттагай. Бу ким ким атынан аттамыдай ден бу сүрүн вопростардан корыйтаттан такы бут идея болар. Онотон ичат көлөнүнөн халбуйсар билимехтерин эмеп ди. Олегин боллана бос Олба сүрінен ұлыса қанна барын ұйбаққа, бұ ұлыса кем атынан аттамыдай ден сылы сұргу тедір функциялақ. Историетін білетігілдер олар. Олар ғыразы білеселер, бұ ұлыса бұ кене атынан аттамыдай бет, кене бұ мен ғорнайым ұлығығар бұ маңнық өңілі аға беттен. Оныттон анығы үтчат болар бұ бұйынан анығылы технологияны келлерін әме бұ анығы үтчат үрдебілігер күннәғы үрдебілігер әпті бәхәмет етіне анал сайт оңыр бұппыт ол сайт информациятын тек QR кодтенге ұған барамыт білген қолыбыра айфон телефонның түн встроенай бәті уже некшиді бәтілләх андроидқа болағана анал приложениені қачайданнар қолыбыра тіне мен бәйім идебінен үшітал боламын қолыбыра класс лаячыларға мен ашу инструмент бүгінен көрібінсіп класс частырын ұйталарға мен да клағы батығынныр анағаланнар бұ көрін бұл ұлысы бұ маңнық кене маңнық ден біле историетін история рогар дағаны класс лаячыға дағаны тенек инструмент бүгінен таққан кәлен әптен атын ұлыстар емел ол қолы бұрын ұстықтарын әп әпет салғы білген бияғай істәтші біт күттіңір кәпсетіге істәбіт алло алло даралбару дараба өз қалдан томылыптан сандаман якына дараба анығы үйтчат сарданы кәсәнен өпілгесті олығын радияға үлетін үйтарын барынан соғынан кәтсәті. Демен бұл пұраспады сарады кейеветті. Егорны ұлуға ұрыт үтчета сүрді үлігіт пиақа айтарын өрі тұтар әті. Ебіліңі үтчетті сүйеге солғыға көктағы үлігері ден. Дебасты вапырын. Екен болмағына сардана. Тұрын өйін қолықтақ.
Я бы вот даже был рад пора. Интернета. Хая булавка, кулавка берегли. Это депутат был бы Аллахом, да. Аллах был Аллахом, да. Вот, я сакай херегер, полный дэн, пионетей. Вомна, инне администрацияга, эдер хиджан, бирги вереммес, устужен, ну, хиджар, табарыхым бар. Питоб, олег, не астеревит. Билан да, земелистарий келете. Я вовна, я улага нагаддене пердерим ола, якынаптан. Мақтау. Сөп, мақтана бұд. Жәрі, аха, бастығы еті, бұл білінгет жат өтіғі сүйіңі сұлғыны тұйқа хайыстуатын ителер еден. Аха, оттын бігі ұлыс бұд тұйқа хайыстуатын әжіртінір ұлыс бұғытынан білдер. Үтчат бұл тұйқа хайыстуатынан ұнағы етейтінен болын, сұлғы етейтінен болын. Мен білігін ханықпар ұтолы бат. Оны ұтчаттар, оның жаргырар ұтчаттар бағалар, бейделен ұтчаттар бұтын атытылықпын дағаны сәптек қағап. Отын тұйқа айстыватығар үтіне ұлыс төттіттен нелектерге дағаныттың үлі қамнас барар ден. Әтекпін сәп, әрәрі болағаны үті чөпчу батча ұтчат, батча тұйқ фермерске қаға айстыва ден ұттың анал специалистер бағалар. Оныттың мен ұлығым ұтчата бұл тұйқа айстыватыңгар оныттың опсайынан бұл маннық үлеттен толубат дейін мен ханыйбын, онын ханылыйбын. Сөп, оны бұл тұлың өхең олықтау кеті, депутат болық концепті аға бекен, депутат болық ханы жайын тұғылеттен сағалың әтейдер. Отын мен... Оқсайынан болағана бәйім өрекпіттен ағылан, әтін ұлжы бәйім тұспынан кәпсейбін күрдік болаға жабатты. Бәйім едебінен ұшыталбын, 5 сыл ғынтар ұлығын кересте орта сколатығар ұшыталбы ғытынан өлі әбітім. Онтан маңнайғы ғылар бар ұшыталды, тибет ғылар бар бұл тұл ұшытала. Оны күтті бейге ғыл бұтыр тәңгі англискай тұлын ұшыталы кәлбітеме қағалыстан. Ол күйгіттәттен үкке ғыл боламы тейбіппіт, оны болағанаттан бұқы яннар бұ мейгін тұллағы өстіақ бұғыта амық тұлын үшіталы бұғылақ ден нәхелек егер бұқы яннар бағалар әте ғоқ, мен просто бәйім тұн ити болу деген өнсе, бұттан оны үшутал идеті болағана оннығы әрейер. Дейін бір оға білейіне тердек қанада бұтыл өз ұшыталға сүрін инструмент болуға дей. Онтан депутат бұғытынан деңе мен оныққа пака өйім ханам тиелік. Мен бұл ұтчат политикатыр оны ұпсайынан саламтаға политикаға кәлбетім бара оға үкі сылын бұйыл бұл туалары ғыджар. Олейін болуған оттан үтінікке пака әдірбін. Дихпин багаравын. Эссе дағаны әрді күрдік. Онына болуан аттан білі опсайынан ете саламта наға жаны күтті үлі әлбіға кейіттен әрер. Олейін онына толыру білім болуқ қанады. Сөйіпті білетен әппеттер үші болады. Эссе кепсетеге қаттығалар. Истебет, алло, үйді күннен. Алло, здравствуйте. Дараба. Алло, здравствуйте. Истебет. Алло, здравствуйте. Мен бұл Только был эти сол огуту говорят я хумарун. Ага, и ты лакан да чопчо и ты где тера? Ага, ти объездно сол хоть так огуту говорить я буду. Ага, все махтана вот, а ты хитгери дим была, тера вон и кис истечь витен. Эфир где-то харабит. Алло, дараба. Дараба, ты куда? Дараба, ты куда? Горный. Жүрмірі түрдәқ үліхет ұжырдар, онын оғылы бұтты барақсаттар, үліхет бұл оқтақтар, үліхет кейі үлілақ, үліхет кейі таланақ, үліхет кейі дағы ұғын елі. Онын оғылы барақсаттар дүкі тазым ұзаққа білімілен үлілен. Онын мен бір үйіпімден қас ұлысы бар бұлы жан атынан үлімеріне. Мінде жоқ бар дегені өлі тақтыны. Аха,
Сөп, мақтанабыт. Алғыстылғыр мақтал. Аха, қас ұлысы бар болуыдың, білген аң ұлысалар арылы баттары болуыды, еті атынны көйді өте бұғылақ, білі ұлысы ар. Еті білім арыңы проекттен, еті менен үйті күрдік берді бұғылақ, атын те бігеге еті проект еті ігінен әтер болуақ атын, бігі ұлысалар қайдақ талбы пұты еден сәп. Бірдесті ақ негелі егер аңардас білі ұлысалар білі ұрытағын, проект ігінен ұрытағын бол бұтығар хүрбәтчіке ұлыса бігеге көрнөй бұтылуғын бас көстендерін аттырынан аттынылан бұ ұже ұлыса бұғытынан бағалар әбіттен. Сәп, атақ болуғана ұлысар ұлдығыларға ұрттан білген бәрдесті ақ нәхелеге күйіске кәңей тұрар, үтчат төлбелер ағылалар, әлбе олақ ұлыларға земеліне үшастықтары түңетелер өлген болуғана беге, ете екі түгінші оны ғасылға ұлысқа, екі түгінші ағыс түйіс сақастардан айынан, екі түгінші ағыс түйіс жәке тән тақса үтчат бар болуғана, бұл білген отын официальны сыйфырата статистикалардан кәлелі кәләрі, әлі ұлыс егер ағар бұтынан үст түгінші әтті, үтчатті. Хардағанаға ғынтар кересті әттін ұлаған әғарыда дебеттір, мәлджік өқтәк позициялық сылжыр ғыттын өрәбет, сетихені, чәген, тұрғу, бағыра біттен бейеқі, бұқырдық істәтші біт ватсапілден кердір. Ағыз 9-6-14-10-10-10 бағыз, ағыған ағыз, оған ағыз нөмерге салғы ұтын еқітін сөп. Отын, кәннеке кәмге ұтып ғорнай турары дағыны чүгісті, олық таптағы бұтынан көрекі кейрағы тақағат күрдік болыр болады. Оның жа үгіз ұтчат ғорнайға талағар өлелер же от тағыны әге ұслу бетіні лоқты ғыт. Анук. Аха, сөпсарданы тұн, қомайу қиын біреме бітген тиен келі, келін ұлды табы кармақтана бұд, әті күрдік үддіктік, үләлі, қамсы, олығы егер ғырыт. Әп, өсі дағыны келі әрбейген. Нен білгі боларын істәйтшілер біт, көрәтшілер біт, білген сотыры кемінен бері біт, екес түхіме ғар, үктен еқ біт. Өсөдігі үтігі күннен күнді істәйтшілер біт, оны көрәтшілер біт, ұтчатылығы бері бітін салғы ұйтан ехе біт, білген бұяққа бері біт, үккіз түхіме ғар, өсі бір ұлжыттақ олар бұт. Білсе біт, наушникін кәтәр, хөп, білген бұяққа олыңқо декадатын чірчетінен Қотығылу ленгі федеральный университет ихінен бұ олыңқо дойдутаден күрес ұтылары тұрар біт, ұсы жанарған анде. Ол тұғынан білген бігеге салғы кепсеті біт бігеқа. Ольга Павлова бұ әдір үчуынай, олың қону чинчи әтчі, тұл білімін қанжыдаты Ольга Павлова үлдетті кәлі. Жа олың қодай дұтай түйеданы бұ білген пандемия кемігер оғылар, жәлергер оларын әрін өрін өлір олылар, барды онлайн де. Оны жа бұ олың қодай дұтай дейін көрес аңа бастығытын ұтылар. Онна ким нәқтол күйдатлары, қайдақ бұғылақтық барығыға сайапқалар, онна чөпчі студионлар әркітталар ду. Әп, үтекінінен күнді хақам хірін олықта ұқтыра өнергияны. Бігеге болуғаны бұ әнәппетін күрдігі те бұ үй әтінне хүрбе бәхес күніттен хағалан, ақсыны үй бәхес күні көрділі. Декадылың құты білдерілі біте. Ол чәрчетінен бұ олың құты үйгі ден бүтін хақа хірін үрдінен ғытылар. Онлайн тәрәхім бітін. Бәлемні хиджабыт. Ол күрдік болуғаны бұ Қотығылу үліңі нұруаттар тылларын, онны культураларын үйретер үнстіт. Ихінен фольклор онны культурах кафедрата салайыр бұ күрәғі. Онны чуалан бұ бастығы курсын ұстуджонлары. Бұ күрәғі тәриелілер. Бұ бұйыл бігеға хүрбі алтта оғы. Бастығы курсқа үйерден келді бігеге кафедра бітігі. Оны бұ наға көқтіғ, наға бігелей, онын алық білі тоғатай иделерінен үйерете тарыя, онын бұ білімні тарыя бігеге бұ күрәғі тоқуйда ұппыт. Оны болуғанытын бұ күрәғ ұраты тәден фольклор жанрдарын, қолы бір олыңқары болбаққа да, тойук, үрі, үйін күрдік жанрдарын бейді таламыт, тойгу таламыт бұ сайыннарар, көгілір, бағалақ, онына сыйлақ тәрия біт. Отчығына, сақа зерін жоңына барда кем бар күттін сөптенді? Аха, онына, бұ күрегі білі чөпчілан әтер болақы оғылар бәйлер тәриелер. Мен бұ ұрын қыты сүрбе ден білі оқы құратырдығын. Оны бұ кеннерге сүбе ама болан маннық-маннық ден
этен кэрди этен биэрэбин, оно холбор тохпар балахэйня быт, информационны хурук бут, ин бар тон холлан турар. Олонна этеринэн бу күрэхка эдэр иччаттар кытталлар, он осколог олара. Барта үс бэлэхтэх бит, ол курдук алталарыттан он хастар гардылы, атэти алын класса олара, онтон орто сюхёх оголора, он бирис класска дылы. Онтон болланы бияғы онағы састырыттан, хүлбе үз састырғыр дыл, әдір үтчаттыр, күттіғықтырын сөп. Хәп, онтон тіннік бөліқтүрінен нардауып бұд, оғылар бәлір әйтекелерінлер. Онны болланы хүрін күреқа күттір ұсылобия бұдтен болланы кенелер ролик, видеоролик ұстанығдалар. Этеппе курдук онлайн, там билигин кемге барта онлайн болар, де тох. Бугериттан дахылтан ону ролик устаныталар, агаях минуталях, ол ону биги бартын хомуян барамыт, бу роликтар бут барыта хэтинни хүлбетуэт күнгардылы. Хомулалар оробна бир неделе халлы. Андугайтте. Ага, бир неделе халлы, но роликтару хомуябыт, онна биги кайфедарыут бэбит инстаграм платформага хирейдахпит, онна бартын тахарабыт. Утон итлардан тута тахаран спеккет барды муньям баран бир. Ага, муньям баран тоо дейт ха коластаган халанар. Бир кемге коластаган. Оно холор бир тахардак бытна биле индикелерге элбек коластана алан калалдар же. Оно хылай комиссия лахпыт бионна холор хүлбе алты ого тухары организационный комиссия лахпыт ол гинен эме бэлери хаяпка ну хомияр комиссия ден бу бала гынны оңорор комиссия ден барды тустуспа. Оно оголор бардын билинарданнар. Оңыры хаджалар. Ага, сөп. Онна, отчатугар, төхөл бәкке хекеттіғықта ағай. Холыбыра, бұ алталарыттан он хастаргар дылы дейтінде. Онна, хаске хаяпка беректі ағай? Онтан біліңе тұрғынан, онтан тақса хаяпка кейден тұрар. Онтан өсі көріоқ бітханнық бөліқтірге әлбәқту, ағаяқту, заяпка келбіп болағына бағар алын кластары, қамстатан берекпіт, бес он күттәтші бар болуғаны үшігай болады, қас білі қайы. Хәп, онны болуғаны ғамай хүрін біріс біттен. Хәп, әді күрекқа, чуалан бұ бітерер оғыларған аллақ, осколын бітерер оғыларған аллақ, бастықы местені ұлбытығы бігі үйрек бітігер тұта кейдер. Бұ туғы сұрғы ұлар. Ола бәттір, бұ хүлбе бір хылға бігеге ме хүлбе бес оғыны қомияр олары бұд, набордар олары бұд, бұ орын хыты хүлбе бір ден біліққы. Онна болғаны бұ... Онна тұта керір. Онна творческий экзаменден тұттаралар оғылар. Қолы бір әге экзамендерін тұттаралар. Нучатылын, литературатын де, онна тұғанын өсі творческий экзаменден бар. Олын тұғатын кені тұта хүйс балға. Тұттаран бұл бігеға кені документары нәрі берен нәді болыр. Жаранын күнді өйтіріп біттірді, әбәлер әлір болғойын істің онына тердәрін бұл олыңға дойды ден күрес көтші олын. Олыңға тойыға. Олыңға тойыға бір минут әлі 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 тоқтау баққа, онына еңнебәкке тойыры әме ағылыр. Тойу кәрі де? Аха, тойу кәрі. Білі қолы бір күбістан дұу, әбедір тұғыр ұмнан дұуынен тоқтан қалын сөп. Онына бір критерий біттен, сеналағы мүттен әме әттін білі тоқ таңға сабы. Таңға сабы. Онтан же, аха, ұлықаттарға ниттеті бітті, бұғын біріс кластарға. Онтан бастықы оны бідәк бөліқтарға тұғы біріс болуға. Алталақтарға, оның ақтарға, оның ағыстан үрбөйістерігер дейді. Онтан тінне ме біғеге біріс-тар дақпыт, бәбіт спонсордар дақпыт. Бұ біғеға үйе білі оны ұсалдан, ұлығыттан спонсордар балар, онына че эти бидилен бихи институт бұд, онына кафедра бұд, бәліреме билист тұрыр бұдтара. Ол онық күрәхемей билисті ақ болы бұд. Сөп, отчауына ұстан кенлер ғаяндағыны ұдықтырын нады де, онына өсі тұғы, өсіне тұғы әбен берекіне? Онына болғана тұн бұ күрәққа жүлдер хөбәбіт
эмиетуспа бәте местен ылар. Онна боллана бу күрәх республиканский боларын бүгетенен қастағаны арас қайысқаттан беге дүйлерсі бәне нардан құмай бұппыт. Ол күрдік дүйлер сөбебі председателі беге кафедра өт профессора, тыл білімін докторы Василий Васильевич Ларионов. Хэ, дүйлер. Ага, дүйлер хэбэ. Онна членнері боллағына тыл білімін доктора, Хотугулыне федеральный университет профессора, бұл бігеге институт бұд культурология кафедратын хэбедесе Людмила Степана Ефимова. Оны тағынан саха херін үтелек артыға Анатолий Аркадьевич Бурнашов. Онна бұл олонқо театрын артысқата Василиса Баланова. Сөп, жәбілген салғы, бұ жан қантан білсеннер, қанна саяпқаларын берілдерін туғынан бейге, қылғыз тоқтобыл кәнеттен кепсет еқпет, 32-11-616, 32-00-616 бейген өмірдер бет, білген қылғыз рекламаға тоқтобыл. Сәте бит, онтанча қантан білселлері? Әппетім күрдік бігеге күрәқпіт онлайн боларын бұғытынан, бұл бігеге кафедра бұд инстаграм платформаға бәті официалінай хирейдәк аккауынна, онна ИЯКН фольклор и культура ден хұрыйдақытна тақсан келеға. Олынны бігеге анал ролик ұстуып бұд, Олынны тоқпар ұйтылар ғытын, әбі информацияны бардың онына сихілі білсәғіт. Онына ұйтар тоқ, электронный адрес әмі онына құрылғадыр. О орын құты mail.ru ден. Атын барысты ұйғастық, нөмір әте қайыпты? Нөмір? Инстаграмнар ең ұға болу де. Атын нөмір әтер боллаға білейін организатордарым, оғыларым организатордар. Номердерін әте өкпін сөп. Отын бігеге ғатыры көменен әке организатор. Хамай сүріне ден, оны сонуына ден бұ оғылар бейлері толқұйданнар, бейлері бұ үйданар әлдері бітті. Оны бігеге бұ организатор күйі көтірі бұға сібәске қолбаны. Аға, олы көтірі бұға сібәске қолбаны оқпыт. Кені бұ тоқ санаттан, тоқ идеяттан бұ күрдік күрағы толқұйда интернет нөңі үгіс әлбәқ күріқтар еті күрдік күске ұйтылла тұраларды. Білген бастықының кемін ақса әпкалары берділері? Қолыбырақи бесті кеге ұйтта деті кетті? Тән он хинен әпка бар. Ол күрдік болағанан тұн оғылар бәлір құмия хаджалар. Мен опсайынан білі сыпыраларын ұйыптым кенлерттен. Ол күрдік болағанан мен білер бінен өхе бүліттен, әдір үтчаттар, күтталар. Оны әте бейділен бөліқтірге халаячыларға әме тақсы ұппыд. Ол күрдік болағанан Майтоханова Айталина әме бәйтін оғыларын күтінар яқтақ. Салаячылар оғыларын оғылар күттары, хаджалар үппіттара тоқтарын, хайапкаларын. Сайапкаларын де. Сөп, оны тағынан бұ Хотугулулинге федеральный университетінен сырдаттен өсі береме сұғыры подкаст толқұйда бұтеті кетті. Осайынан бұ кәнігі көрдіққа сақа тылын, сақа литературатын, культуратын тарғаты біліне үтчаққа интернет өңөдің туғанан тарғаты күсті қолеқамнас ұйтағы жәребік кет. Ол олыс үшіге білген бейге қылғас рекламаға тоқты оқпыт, ол кәнеттен ете туғынан салғы сихилі кәпсет еқпіт. Олғаны күтті онына тәриятші ол бейеқа бұғасы бәске қолбан оға, онына төліпенлерін жопчы келдіреме әте еқтары. Сөтігіл үтігі күннен күндісті әтшілер біт, оны көрі әтшілер біт, салғы ұтчатылыға бері бітін ұйтан еғе біт, кепсетті бітін салғы ұйтап тол күрдік. Бұ Хотугулулинге федеральный университет бастықы курсын ұсты жоннара олонқы дойдута ден бұ сағасерін олақты оқтыруғар, үс бұ кергіз хастарынан үллерін тұраннар, наға чөй көрес ұйтан әрелдері біт, олонқы
студион кыттыхтарын сөп, саяпкаларын берехтарын сөп, онуха бу басты курсары студионнар шеу байдык. Бу тута уэрэне кирят таған, хана уэрэнен стақтырнаны пандемия болан қалына. Онутта бу джейлер олырын эрэннер хатын ачы бәттәхай көрэхэ бу бірайығы токуйда бұттыра бітті. Онуха де білген салай ачы ол Михаил Андреевы, көтірі білген бұға себәске қол бону бұд телепенінен. Алло, Михаил, дараба. Үтөкінінен болуқтын күнді тетім істәтшілері. Мен атым Андреев Михаил. Қотығылу үліңне Федеральный университет культура онны фольклор кафедрадың ба орынқыты бастақы курсын ұстудионавын. Бұсылға сұнтарылуғын тойбоға ортос қоладың тұйгүнің өрінен білерім бен бағалағы өріқтар кейлен өріне сылжавын. Организация руководства народным художественным творчеством қайсықаға сүйірбалыстар болан өріне сылжавын. Бұ олонқо тойға ден республиканскай күрағы күрағарбынан Ольга Ксенофонтовналын онына бірге өрінер оғыларбын күтті тенге тәрен сағыла бұппыд. Біліңе тұргынан арас ұлыстаттан онтан тақты заявқа кейрен тұрар, онына бітегер. Сақа серін таланына ғытчаттарын күрақ бітегер, күттар күтігер үңіра бұд. Сөп, Миша, ән бәң тойықтығын олонқолығын ду? Бәйем тойықтығын онын олонқолығын, аға. Ну, бұл үйрақы тұттарсы келергер олын қола нейін, тойықта нейін, хетіндер біденге экзамен бір түгі ідді білі? Экзамен мар тұқ, жүрігіні жүрілітті ден олын қону бұғатар дүйтін толырымын тұттарсы бұдым. Сөп, отшы түгір олын қолуыр тойықтығырары болақ қытына, бұл үйрақы келер болақ қытча. Антан арас талан нақы олары бардын, бұл культурай кетігерсі нақы олары барларын. Аха, сөп. Бұ, Михаил, кем идея тай, кем сүрінен бастан толқой келер бітай? Бұл көрігілді қаден? Олып дұғын амастан толқойда өппіт. Арас әлбәқ көріқтер үзілларларын көрімміт біхеге бұ, олың қо декадыда болар біле кемегер толқой кейіп бітай. Сөп, жа, Миша, әйіқа мақтана бұд, салғыдағаны бұ күреске түрдік сетихілі ақтык. Әлбәқ бұ ұтчат жоғын күттаргар бағарабын сәп, сетихіні бағарабын көрсеу қадері. Мақтал, көрсеу қадері. Сөп, жа, Мишаның күтір кепсетті бет, олыңқы тойуға. Де? Олыңқы тойуға ден бұ күрес сүрінен, бұ идеятын толқыйдан ұғдары сылжар әдіркен оғылыр күтті жамала жастыр сетихілері бағара бұтсып. Онтын келіпен нөмірін ұнна тектік дейді. Бұ бесер нөміргетін Мишаға әдіен кәлі қатын хөп, ұйты қатын хөп, көне болағаны бұ үлінір заявқылыны қомыяр комиссияны тәрі әдір хөп. Миша нөмірі ағыз 9-14-305-2-15. Сөп, бетін өмәргәлейді қатын әйге бәді сайып қаларғыдым бері қатын сөп, одынан күттан қолынан көрі қатын сөп. Хаңы өрін әжір кеме күттен өп болады. Бәйтін, аталанын бұру балан көрін сөп. Оны тәңе бұ Қотығылу үліңе Федеральный университетінен бұ сақатылын, литературатын, культуратын тарғатар сұйлақ сұрдаттен подкаст бұ тұртағыда үлетін сағылабыда бұ тұғына нәме қылғасы кепсәрі өлк. Онтын бұ бігі институт бұд үйінен үйінек идея бар бұл бұта генератты. Оны тип пандемия әңгері келен тоқтан қалып бұд. Онтын бұ күйінгеттен Қотығылу үліңе Федеральный университет редакциятын күтті қол бұғым мұд. Бұ ағылаты бұд үлебетін. Оны болағына қолығыр хорық жоннар подкастен түгі үйінден ұйталылар. Оны бұ болағына бұ радия құрдық әме саңанан аудио лекциялар құрдық. Ұста бұд біхеге хақылы тылынан. Оны болағына чуолан біхеге бұ институт бұтығардағаны, университет бұтығардағаны білер, көстер, атақ, солақ, біхеге тінші әтшілер бітін, ұчуан айдар бітін, бұ культуры әйгетігер үлелі ғыджар жону үңірім мұд кенлер күтті көпсәті біт. Кенлер үлелерін қамнастарын, бұ білім әйгетігер тіншілерін ғырдаталылар. Оны болағына бұ ақахерін үрдінен тарғанарын тұғығар білі кен әйгеға хоғыз аны бұд, бұ подкастыр бұдын. Ол ғым болағына білі нұчылы әттіққа научно-популярный хоғыз темаларға болар, кепсетілер бұд. Оны болағына сұрдат ден аттан атамы дейті ұстуджон, оны әдір үтчат, әйгетігер тарғанар ғына
Сөпетитуғынан салғы кәпсет еқпет бейеқа істәтші біт көттіғар. Алло, үтігі күнінен? Үтігі күнінен. Алло, бейе волонтерді сайын кәрелдер әті білім бұла кәлбәп болан қалылар. Ин первый группа ин бәлі текті қарағы оған ерді. Бұнаны біне кенті Павлович. Бұл бейе марқаға, марқа микрорайон сот коммунальщик олар абыт. Сөп. Почетный гражданин, он дублит. Гражданская доблесть и не туала огонь. Ага. Сеп, ага. Вот эти то будет добровольческая конца гантугнан биги бери бит баста кути хмар кепсе пипит. Оно хотя бы мне болгам там я илых подсеп. Махта на вади стечь битигер. Бу подкаст тугнан дети битте. Канн кайскаларнан итати. Биги воллагана үс рубрикалах пит. Окурдук ики теттик. Хонунары кепсир бүкін, онна тыл өз культурата ден рубрикалары беге ұстуджон мұд. Түрдіс курус ұстуджона Асколон Семенов. Итачылақ бұ подкастықсар, онна болағана сомоғы-домоғы қолы бұрдарын, бұ мұнға ден, тугу ден кепсен бұ бәхе тақсы бұта. Оны тағынан үйіс рубриканан бегеға ирі қоро ден бұ үлджеттары үңірін. Сәргір формалақ тақсар, онна ұйтатшы бұд, әме біғеге институт бұд үйіз курсын ұстуджуына Игор Данилов. Итар, оны бұл бастықы бейді біттігер, біғеге Людмила Степановна Ефимованы, әйте әппетім көрдік тыл білімен доктора, университет профессора, кенені үңірам мұд алғыз тұла кәпсәпіп біт. Сөп, салғы сөте түғынан кәпсәпіп, істәтші бітін, болғойын істәбет. Алло, үйтеу күнінен. Өйтеу күнінен? Аха, істебет. Бүгі Ольга ғобуд, бүгін дәсен болбудынан ететік істеріне қағандалей бет. Түй, да, жәрі. Мақта, мақта, істебет, істебет. Аха, Оляға өстердік сетігілері, олығыр тапталы, жолу, ғробияны бағары бұд. Сәп, мақтан ауыт істәтші бітігер. Мақтал. Наға шүй ғонын нақ кәлін ұлар әріпкінде ойқа бейбіл бәк олар бұта. Датсын үрдіға атын сүйік бік күнен. Онтын бұ тұх күн бастығы аңырығар ұчоны сөвет болан ас бұта. Онтын бұ аңа бүтін мен хүйрен кәлін бейліге тақса олар бұн. Онын әттеттін доғынас, датсын доғынағын. Ана бұттары институт үйдіне конкурсқа. Мақтан, мақтан бұттелір. Әғарделі бітсәп, Ольга ол. Ичек үджік. Салғыда ғана тұтшаны бұл Қатығылың Федеральный университет үлеттен қамнағын өсі күйіске дерігіне тіншер болан де. Сөп, тешігей. Датсын бол бұққынан. Жәрі беге подкаст тұғынан кепсет оларды, бастығы бері бұл алғыз тұғынан болды дейтінде. Онтан өсі ол кәнеттен болады, онына қайдақ бұғыл ақтық барығай. Неделі айы тақсыр, подкаст бұд, обторникка, бәхе қолыр тақы бұда, үйіс бері бет. Онына ирі қоры үйіс неделіға бейді. Онына те ирі қоры тақсыр рубрика, онтан бүкін, онтан тыл өз культурата. Итіннік тақсан егелер, онына кәлер неделіға кәлер обторникка, біхеге тігін дархан роман тұла кәпсет еқпет. Бұл литература қарғана, онына бұл күнлерге үлді бұтының ғаран кәпсеттен ұстары жағыд. Оның бағалысты. Қамтан істелілері үйден. Ете ме инстаграм платформаға тақсыр, білей бастан хаңа хағыланырыр боламыд. Инстаграмға. Аха, пока инстаграмға тағары бұд, онтын инникетін әте аналлах сүйірілерге подкаст. Аха, Apple платформаға. Әте аналақ подкастын сұғырылар бағыр, онына тағарар болуқ бұд. Білеген боллағаны әге Қотығылу үліңі Федеральный университет официалына херейгер, инстаграмға керен кейді қытына, онына барыта бар. Онына керен баттығыд, онына хелдер. Отын білеген сүрінен әге істәтшілерге, әгені біле оларар тұққыт аудиторияғыт үтчат болар болады, инстаграмға оларар үтчат ұстуджонлар ғыт болалар болады. Онтан кәлін әте арғағатын кенгі тәкетін нағыда болды. Анты біліңе тұрғынан көрдіққа бастықы бері бітін үстігін чекеге істібет әді. Оны қолы бір инстаграмынан тарғата бұд, ватсабынан әмей жонға тарғата бұд, оны бәбітті оғылар бұд істәлілер, университет үрдінен істәлілер, онына атындағаны білі арас ұлыстары ме бір істәлілер олар. Барыда хақалы тұлдан. Барыда хақалы. Аха, сөп, олысы чүй. Онтын бұманна ватсапқа итәлілер, сас олыңқа күріға бұ
олоду итинниккен идаллар. Бу билигин эттибитти олонко тойуга тойгунан көрөстетибит аны бу олонко этитинен. Саз мен билер бинен бихаттан пока булаңа хох. Оларын там бу күрәхпит үчүге дүктүмүктен нагана биге олор кыттамиятын сасамиятуг эмет токуйдамыт оңрохпут. Битен бир инник аңаттан саңа проекттары үлене камнаһы оттон төһөдө аны качыктаһын кеме бул бүтүн ин күстәхти кылдылар оргут наһа чөй хайгаллах жылым. Аха, онна өсө билген салгы ди хулы бир этеңне бу терәһин астагына бу офлайн ден жону сергени муханаларын нагарадлаһы неме этеңне бу утары көрсөн атак тепсен оларын дийкерли болобулла ди. Дәрі істәтші бітін қол бұбыт. Алло, үтігі күнінен? Үтігі күнінен. Дараба. Ати, олақ қой, тан қайдыры жүве. Оны тұқшын итағынамын. Десоруным олдан, те, қашты жүй сағырдымы, Новый Завет саған кәстілі тұл бастауыды. Этон әрі дәркандауыды. Оны те, үстін жылма атағырмығы дейін те, сағылтып дейін бәді. Үтігілтіп салтир. Этон дейін, сақалы қайдары сөргітен, эте олаққаны хәлге сайынларан, Сахамото Бендерки, у доктора Угу Андрю Мирота Бартасури, я им не разъясняю, Сауте, Аман, Соломон, Мудрый, Аман, это не радио, это физика, это не те, у него все, которые все на видео, это где-то где-то было. Доктор Тулла, он был таким ветером, доктор. Тулбас дейді, аға, тулбастан өсі тарға таргеті бет олар нағы жүй болу өте дейді. Тұныне бағағана күрдік, әті күрдік ұлымдар болмақты дейді. Бұ кенілер ханы ағылағынан рәділер, оның жа сағылағынлара әтенге үті түміктәк боларғар бағара бұд. Әті күрдік үтчат жон бұ сақа тұлын, литературатын, тұлын хүн бұ күрдік тарғаты сылдарғы толы сүчігі еқа сетихилері бағара бұд. Әті күрдік үрдік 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 үрдік